Дау мен шоу палуандардың салмағы өлшеу рәсімінен басталды. Өзбекстандық қарсыласын қызылордалық спортшы Ербол Ахметов егінен нұқып қалғанда жан күйер біткен, ертең бір сойқан болады десті. Жекпе-жек тартысты өтті, тек жеңіс өзбек жігітінің қанжығасында кетті. Алашапанды мейман Джасур жерлесіміз Ерболға өкпелі екен. Бұл спортшы үшін қажет емес нәрсе. Біз мұнда қонақпыз. Әрі кәсіпқой спортшына қарсыласқа деген құрмет болуы тиіс.